2010 makompyuta aboma anapangidwa haki ku Iran. America ndi Israeli anagwisa ntchito Stuxnet virus. Anaononga makompyuta ndi kuba information. Cholinga chawo amafuna kudziwa za Iran nuclear program. 2020 scientists otsogola ntchito imeneyi anaphedwa. 2021 makompyuta ku nuclear facility anapangidwa haki. 2022 ma scientists awiri anaphedwa ndi poison. Ndikunena pano Israeli kunena motsimikiza kunena kuti Irani ikupanga bomba lopsa. Ayamba nkhondo 200 fighter jet kuphulitsa Irani momvesa chisoni. Anthu 78 kuphatikiza majeno ma scientists aphedwa. Nyumba zitsime za mafuta zaonongedwa. Nayonso Irani yaphwasula nyumba zochuluka ku Israeli. Mwachitsanzo building imodzi ku headquarters ya asilikali ayiphulitsa ku Tel Aviv. Ayuda 11 aphedwa, 200 avulala. Zinthu zafika povuta. America yachotsa asilikali m'mayiko oyandikira Irani. Inu mukudziwa kuti America ili ndi asilikali ku Syria, Bahrain, Kuwait komanso Iraki. Ndi mayiko oyandikira Irani. Asilikali onse ku America awachotsa. Chatsitsa dzayi kuti njovu ichoke nyanga. America ya Donald Trump ikufuna kuthetsa nuclear program. Atangowa mboma ayesera kukambirana ndi Irani 5 times koma kukana. 2 weeks ago panali mphekesera yonena kuti Irani yatsegula nuclear facility yatsopano. Cholinga chawo akufuna kupanga bomba lopsa. That is according to America. Israeli yakwiya ndi kuyamba nkhondo. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino at times ndabakiri TV muzikamba za mbuyo. Bakiri TV zikumabwera banje. Zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakiri TV. Akulu, history is the best teacher. Tilowere ku Zambia. Kwabuka chinkulirano pa maliro. Akubanja la Edgar Lungu sakufuna President Hichilema atenge gawo. Chifukwa pachiyambi sanabadwe matenda. Amamuganiza nzake kupita check up. And now they are pretending ngati amamukonda. Tiyerekeze munthu osauka amaswapo gona ngakhale chakudya. Anamwalira kapolo abale yake akudyera town. Pamaliro anthu kulimbirana kuti akule bokosi lodula. Anthu kulimbirana kwa nkhuku. Ndi zimene tikuona mu dziko la Zambia. Edgar Lungu amadwala anapempha boma ndilipira transport ndikufuna ndipita South Africa ku check up. Amamukaniza 3 times kumamukaniza kwa ndege. Lero wamwalira hakaende Hichilema akukakamira kwa bokosi. Akukakamira kukhala pa maliro. Ufiti kapena chani. Sadiq Chairperson Emerson Mnangagwa watumiza nthumi ku Lusaka. That is capital city of Zambia. Vice President wa ku Zimbabwe wapita kumeneko kuti akakhazikitse bata pakati pa boma ndi banja la Edgar Lungu. Akulu, bungwe la Sadiq ndilomvetsa chisoni. Linalephera kulowerera Lungu akudwala. Lero wamwalira akubwera ndi useless intervention. Akuti Zambia, a Christian nation, President cannot even forgive his brother. Zambia is a nation in mourning, not just for the loss of our former head of state, but for the last of the 6 men who have had the honor of leading our beloved republic. Zambia, former President Edgar Lungu amazuzidwa ndi Hichilema. Kuzuza kopanda chisoni, kumukaniza nzako kupita chipatala. Lero wamwalira Sadiq kulowerera. Akuti intervention. What kind of intervention is this one? Munalephera kulowerera munthu akudwala. Lero wamwalira akuti kulowerera kukambira ndakubanja tamulereni Hichilema akakhalira pa maliro. What is that? Bungwe limene la Sadiq limalekerera zinthu. Ku Mozambiki kuna chisankho Frelimo kubera amangonerera. Akatamba zipowe anabwera akuti peace process. Maiko ambiri ku Africa akuchita embrace transparency and inclusive electoral process. Koma Meki Anabero yakhazikitsa mfundo za dictatorship.
taona 5 June atusa chikalata ukana audit sakufuna kugwira ntchito ndi ma stakeholder opposition zipani 5 Catholic Commission for Justice and Peace, Public Affairs Committee, onsewa amafuna audit komana bero wakana Fuso Nkumati akopa jani kodi chisankho cha bambo ake. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakili Muluzi TV. Nkhani omaliza tsiku lero area 30 police headquarters agwira munthu ndi mfuti masiku apitawa. Ndeto dabwitsa director of operation Agisimwanga mbaya kwa chakwera akumunyengera mkulu ameneyu unene kuti futi imeneyi ndi ano manchisale komabe munthu ameneyu wakana kutero. Ndikuna pano polisi kukoza plani yokwirira futi ku nyumba ya chisale every day akungoti pakala kuzungulira mpanda wake. Kodi afuna chani? Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kuti thumba la fereleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati